Tag kis no sawv los ces snow ntau kawg nkaus li no na, kuv thaij qis qis hauv lub qab deck no kom nej pom hais tias no snow los tuab npaum li cas no na. No ces yeej yog li 1 foot los, ces ntawm no yog kuv lub front door no, ok. Ces sab nraum no los snow ntau kawg nkaus thaiv kuv lub qhov rooj tag, twb qhib tsis tau kuv lub qhov rooj na. Kuv tsis tau muaj sij hawm thiab ces ib chim kuv muaj sij hawm kuv mam coj nej mus saib kom ntau me ntsis os. Nyob zoo, kuv tuaj thaij snow rau nej saib na. Nag hmo ces tej no yeej tsis muaj ib qho snow li na, av daj rhuv xwb tab sis nag hmo los ib hmos xwb ces snow ntau tiag tiag li na. Kuv tias kuv yuav los thaij thaum tus tub thiab kuv tus txiv tsev los kaus snow tab sis kuv ho tseem ua hauj lwm kuv tsis khoom ces tam sim no tab tom 12 moos ces kuv tawm los thaij me ntsis rau nej saib update rau nej xwb na. Cov no ces yog cov es kuv tus tub muab lub tractor tshom los rau ntawm no ua kiag lub roob no na. Ces puag ta nws muab tractor kaus tab sis kuv tsis tau muaj sij hawm tawm los thaij rau nej saib. Ces snow ntau tiag li na. Snow ntau ntau li no mas yeej yog li ob peb hnub saum no mas, yog ob peb vas thiv mas nws mam yaj os, yog hais tias sov sov mas nws kuj yaj sai thiab, yog tias los nag no ces kuj yaj sai thiab. Tab sis yog nws txias txias li no nws tsis sov thiab nws tsis los nag ces cov snow no ces yeej nyob tshaj plig li na. Sib ntsib dua.